Saludos gente en YouTube. Hoy vamos a soldar aluminio. Vamos a soldar aluminio con esta varilla. Estas varillas es varilla Durafix. Las consigues en el Mercado Libre. Hay otras marcas, pero prácticamente todas es lo mismo. Entonces vamos a soldar dos piezas. Se fijan, aquí tengo una barrita de aluminio. Si se logra ver bien, que se enfoque. Vamos a soldar primero esta la cortamos y vamos a soldar estas dos partes. Creo que son partes electrónicas, disipador de calor. Pero pues vamos a comenzar con esto. ¿Qué vamos a usar? Pues yo aquí tengo un sopletito gas butano SLP. Te indican que tienes que limpiar la zona con un cepillo de inoxidable. Esto es para no meterle impurezas o algo. Bueno, ya anteriormente hace 3 años subí un video donde pues hago una prueba de soldadura, ¿no? Entonces pues voy a hacer 3 videos. Voy a hacer este video, voy a hacer otro video soldando otra parte de aluminio y otro video donde pues más que nada las conclusiones, para que ustedes mismos, si van a tener algo que soldar de aluminio, algo, pues tomen en cuenta a la hora de qué usar. Entonces vamos a cortarlo. Recuerden siempre usar sus guantes. El video va sin cortos para que no tengan duda de que un video falso o tatu con truco. Cortado, vamos a ponerlo. Hay que aclarar algo muy importante, que este aluminio es tratado en frío, ¿sí? Se fijan, hay aluminio que es de fundición, que son partes automotrices, y hay este aluminio que es en frío, ¿sí? Pues nada más para que lo tomen en cuenta. Vamos a cepillar la zona. Zona soldar. Y a ver si ustedes, si se ve ahí. A ver, vamos a mover la cámara. Creo que no se ve bien. Donde ustedes vean mejor. Un poquito mejor ahí. Bueno, vamos a prender. No sé si está prendido o no, pero bueno, está prendido. Vamos a empezar el calentamiento. Ahí ustedes chequen el tiempo que va a llevar, que va a tardar en calentarse. Empezar a calentar. Vamos a quitar esto para que no.
Vamos primero a calentar. A ver, para que logren bien todo. Hay mucha gente que hace videos y en un video puedes mostrar lo que tú quieras. Pero bueno, mis videos yo trato de que no tengan cortos, que sean en cierta manera no tan largos, porque sí fastidia eso. Pues bueno, nada más vamos a seguir calentando hasta donde la misma varilla nos va a indicar cuándo ya debemos de aplicarla. Hace 3 años subí un video, compré esta varilla para hacer una reparación. No les dije el resultado, pero ya con estos 3 videos espero que quede claro el uso de estas varillas. Tal vez falta más. Fíjense el tamaño de la pieza y chequen el tiempo del video, cuánto está tardando en que funcione en que haga su función la varilla, ¿sí? Es muy importante que lo tomen en cuenta. No se me aburran, eso está algo tardado. Toda madre. Toda madre quedó.
No tienen que estar moviendo. Recuerden que no hay que soldar directamente con la flama, es flama indirecta, hay que calentar el material para que pueda hacer su función. Todavía no. Creo que está tardando mucho. Nada, nada. Bueno, ahí va, está teniendo la temperatura. Fíjense el tamaño y cuánto está tardando en calentarse. Le falta más. No, todavía falta. Yo creo que voy a hacer dos videos, uno con esta pieza y otro con otra pieza. Estoy alargando mucho esto. Nada. Vamos a dejarlo un poquito más. Si no funde la varilla, voy a cortar el video. Corto el video y voy a intentar otra cosa para que la temperatura suba un poco más rápido. Vamos a darle unos 30 segundos. Si no funde, ya intentamos otra cosa. Este es un punto importante que lo tomen en cuenta, porque la pieza no es muy grande, la pieza, como para que se batalle tanto en subir temperatura. No da el intento. Bueno, voy a pausar el video y voy a continuarle, pero le voy a poner, no sé, algunos ladrillos o algo. Voy a encerrar esto para que el calor se mantenga dentro. Entonces pauso el video y luego ya hacemos la otra prueba. Hey gente, otra vez aquí de nuevo. Como les había comentado, tengo aquí esas, pues unas partes de piso, ¿no?,
que las estoy usando como, pues para que no, lo que está pasando es que yo creo que también el tornillo de banco está absorbiendo parte del calor. Entonces vamos así a, pues, evitarlo. Ahí lo agarré con unas, pues, con unas pinzas para que cuando solde no se mueva, ¿sí? Entonces vamos a seguir donde nos quedamos. Ahí se ve bien. Creo que así va a subir más rápido la temperatura. Como les comentaba, que en un video tú puedes mostrar lo que tú quieras. Los videos que muestran haciendo ese tipo de trabajo los puedes ver muy fáciles, pero implican muchas cosas. ¿Se ve? Ahí también se ve. Ahí se ve bien. Ahí se ve bien. Igual. No se me impacienten, canijos, pero vamos a ver de todas el truco de esta varilla. Así, efectivamente, más rápido. ¿Sí vieron? Ya vamos a estar listos para soldar. No soy experto soldando, pero más que nada es para ver la muestra. Aquí la varilla, si se fijan, ya está haciendo su trabajo. ¿Se fijan? Que ya empieza a fundirse. Esta varilla no necesita fundente, ya lo trae. Vamos a comenzar a soldar. Todavía caliente, ustedes lo pueden moldear, lo pueden seguir viendo moldeando, pero bueno, vamos a dejarlo así y a que enfríe. Pues como les decía hace rato, uno en un video puede mostrar lo que uno quiere, como los videos para promocionar este tipo de varillas. Sí se ve que lo calientan muy rápido,
Pero si se fija, también influyó mucho el tornillo de banco. Como el aluminio disipa calor, mucho calor, entonces eso es lo que estaba pasando. Por eso no elevaba mucho la temperatura de funcionamiento de la varilla. Vamos a dejarlo a que a enfriar. Voy a pausar el video. Así lo voy a dejar. Voy a pausar el video hasta que ya esté frío. Pues ya hacemos una prueba de resistencia de la varilla esa, de cómo soldó. Bueno, gente, regresando, dejé que se enfriara a temperatura ambiente. Puede tocar. Entonces vamos a revisar cómo quedó antes de mover la pieza. O sea, no soy experto soldando, pero para que tengan. O sea, la soldadura cayó por la posición en que está. ¿Sí? Bueno, vamos a quitarla. Pues todo esto. Si logran ver ahí, sí. Bueno, aquí vamos a hacer la prueba. A ver, vamos a hacerle fuerza. Vamos a apretarla más. Así agarra fuerte. Por un lado. Si agarra. Si agarra bien la soldadura. Ahí tronó. Pero, ¿se fijan? Sí le di bastante fuerte. ¿Se fijan aquí? Se quedó con soldadura de un lado y quedó con soldadura del otro lado. Tala. Pero sí le di bastante fuerte y tronó. Pieza 1, vamos con la siguiente pieza. Voy a ponerle pause y voy a hacer la misma que hice con estas estructuras. Voy a hacer lo mismo para ya no usar el tornillo de banco.